No, chicos, ¿se ve? ¿Se ve? Bueno, creo que no se ve. Mejor prendo la luz y le voy a poner flash y esa cosa. Le voy a poner flash y esa cosa. Voy a poner flash. ¿Que dónde se pone flash? Chicos, que es perdida la mente. Que no sé cómo ponerle flash a esta cosa. Chicos, que no se puede poner flash, yo creo. Pero, a ver. ¿Se ve o no se ve? No se ve, chicos. Voy a tener que dormir con las luces prendidas. Que es que yo no sé por qué. Pero voy a tener que dormir con las luces prendidas. Okay. Bueno, que es que va a ser muy molesto para mí. Pero voy a hacer un esfuerzo por dormir. Chicos, que es que no tengo sueño. Ya sé que sé. Como no nos podemos mover, me voy a tapar. Me voy a tapar. Es que con esta cosa de no sé cuántos metros que pisa 1000 toneladas. Ay. Ay. Chicos, que es que no la puedo sacar. Hay un montón de cosas en mi cama. Le voy a voltear la cámara para que vean cuántas cosas hay ahí. Miren todas estas cosas. Miren. Miren, chicos. No, pero ya lo vamos a hacer de manera... No sé. Pero me voy a tapar y me voy a dormir. Que ya sé. Que se ha desconectado la cámara, chicos. What the fuck? Chicos, ¿han escuchado eso? Que es que el que es un loco de mente que viene de una prisión, no sé, pero...